Bumaengh katuan e, paap le ryanra puat rey tuang a. Akhou guanglou twna, tawmei khwan hei swna, ai guang thak the, rung thak the kun khou. Arung guanglou the, rung thak pui sei kun khou, duipui khou ai luan ta la khe. Katuak simei khwan sing, aliu ranv khwan sini, Jisu khou ai tingsaengzaeng thak the. Kamei rui ata tinzianna bamlou e, kalat khou ai lungclou nung the. Kangriang guay tei tat the, Abumaengh zaeng thak the, Akaipouc hei lung thak zei kun e. Arung guanglou the, rung thak pui sei kun khou, duipui khou ai luan. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e, kumna sei hei ni aniu khou Ravguangc ruina mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat thay cham ta khang kaganv gaymei tiiloumei khang thuanc ku e. Zaucna bam gaymei, meic guayna khou ni Ravguangc tuang suaihiam muna laa tow sw kandiu kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmei khou ai rui meic guayna khou thay dat kariu nimei tuang lat bam hei ruina, lwmmei panty khou asin twmei tuang lam aniu meic guayna kathay chamlou ni e. Samei kaba thu, aniu lwmmei maansei khat swna tagut bam tuang panty khou hei, aniu khou muang zingmei asin azuh ta ariu nuh e. Mi tuang asin guay ti aniu takumna ngam nina cho twmei tuang lam khou aniu mata khatna meic guayna kum zauc chamlou kho. Sam 112 tuang 7 khou tei sei aniu tuang latdyn ai kum salou ni e. Sam 112 tuang 7 khou hei twni kum sa e, kamei simei cham chu bu khou ping mak ge twna sa e, kamei lwm tip e khatni Ringhpouc khou lwmlou e. Kamei samei thow cho mei tuang passage khou zaucmei ganv khou, Psalmist ruina hyloumei tuang ni, saloumei tuang bu khou ni zauc key the. Kamei rui samei thow cho tw tiki, meic gaymei, zauzian thaymei, nzianlou thaymei, khatni nchumhzihmei taanvmei, ravchaptatmei tuang panty khou lwmmei tuang lungc ta sa tuang e mi hei. Hei tangmei kabangc khou zauc key the, lungning thanmei. Nai e mi tuang page karuh khou verse 6 ruh khou tei, 7 ruh zauc key the. Heikumhmei maansei guay tei thu, katuang panty khou rui na katuakmei simei azuh lungc ariu bam sini, kamei ping mak ge tw tuang e. Kalam thu kamei Ravguangc khou lwm tip tip tina, Ravguangc khou lwmloumei maansei khat sw timei zaeng khou na, mi tuang azuh guang bam sini, kamei samei hei Ravguangc ta thaymei, zauzian thaymei, lungning thanmei, pey nai ravchaptatmei, hei tuang panty khou lwm lungc guay tei thu kamei tabui nungc sini, kalung ni talou e. Kalam thu katuang ram lwm tei ntiplou the. Kumna zaeng khou sa aniu tuang panty khou hei, aniu lwmmei panty khou ntip makna lwmmei ganv khou, aniu tuang panty khou asin, fog twna sa e. Mi guangmei guay ti hei aniu hei ni kabah thay lana mi ti hei athung ngam khang aniu kage nai e tuang e. Asei mi tuang baanv kani luna bammei nunc guay hei, akhang thu ryanramei mak ge, katuakmei mak ge. Peace swna ai thu lungc bam tei 100% twmei nai pat la ge ni ning e. Kumzaeng aniu ta kummei tuang ganv khou aniu lwmmei ni, lwm makmei ni, aniu guay tuang panty tuang changluan, aniu tuang panty tuang rungc hei ta kummei ganv khou, tabui tuang azuh, simei tuang duiluat khou rammei the, tabui tuang ryanra katuakmei aniu azuh ta ariu bam sini, mi ti hei aniu ngam khou thu tho, aniu lwmmei rui ram ma mi hei ngam mak ge twna aniu meic guay ni khou salou ni e. Kumna aniu tuang pary ta, ta kai mak khou ai latdanv khatna pary khatna raclou ni e. Kaganv khat khou hei, voyage sw sa aniu rung ruina jahaz nang gin tamei, jahaz nang gin ta bammei tuang pary khat nai e. sini kummei tuang passenger jahaz ni nai e, rung daihmei. Mi tuang rung khou tei neih khat rui maansei kangdai hei ngin ta bam khwan the tw sa e. Kummei ganv khou mi tuang rung tei speed khou thau ranna thau ta bam the duipui khou tei. Kummei ganv khou kabam khat khou low lying fog tw sa e. Na phay na sing si ria riana bammei tuang bam khou hei kaniw ta ariulou the tw sa e. Aniu hei ni lou khwan khwan zing, ahu makhu dui thok tei khou tari thei asin rina, dui ru khou tei kumna si ria riana ramh pham how makmei tuang ganv nai mei. Tiki kauh ku ta kauh kham rina, zauc kei tari thu ramh khat si mak khwan. Heikumna rung khou dungcna bammei tuang baggage, ngin ta bammei nunc guay tei na rung khou dungcna bammei tuang passenger guay tei thu kaniw zauc bammei ganv khou dui ru khou tei ramh khat sini how ti makna, asin rina zing zingmei tuang dui ba khat khou kaniw sau thou balou the tw e. Kummei ganv rung khou bammei tuang passenger nunc guay tei rina, captain dang thangc ta lana, vice captain dang thangc ta lana, nang tuang rung thowmeipu rina, hei ti asin zingna bammei tuang ganv khou speed hei ti thau ranna bammei thu aniu thei ngam puni the. Aniu ta ta nzian lam mak na ni, vice captain pu dang ta tat tat lana, passenger khang complain sw the tw sa e. Kummei ganv khou vice captain tei rina, kamei nui rim rimna, heipu tei sa e tw sa e. Ei, nang ping riu. Mi thu na phay khou na de, mi tuang asin hei. Kummei tiki, captain pu thu, rung thau bammei tuang captain pu tei thu, asin ta how dut dutmei tuang bam khou kamei dungcna bam de. Hu thangc kamei how thangc kek kei bam de. Rung rui tabui tuang chang ta khou thu, tabui tuang twn taretmei kamei thayna thau bam de, twna salou e tw sa e, mi tuang vice captain pu tei rui. Hei zaeng khou sa e, aniu meic guay ni ai mi tuang lam salou nimei thu, lwmloumei nunc tuang panty khou ne, lwmloumei tuang, lwmloumei nunc guay tuang panty chang guang khou aniu khou sei hei zingmei ryanramei katuakmei, azu guangloumei ganv khou aniu hei ni hei tei kum sw e tuang e. Nang tuang panty khou asin ta tabui tuang cho? Asei rung thau bammeipu rui na thau bammei ganv khou low lying fog, na phay khou nai bammei tuang asin sing si riat riamei rui na how tak ngam ti makna passenger guay rui pingmei tei kumna, aniu khatni failure guang tang makmei tamei guay hei ai sei mi tuang sw bam, ai kumna karam bam taanc bam mi guay hei guang tang mak. Tabui tuang sw tini sw ni losses na khou amanmei. Job tuang panty guay ni sarinmei tuang kamei nai bammei tuang guay kamei aman kan de. Kummei tiki katuang ram lwm tei, apanty kana ai ma nunc si Ravguangc ai lwmmei thu tabui nungc sini taanv mak ge twmei ta kummei ganv khou, katuang ram lwm paan khou kakhang double portion, kakhang naina bammei tuang double, kasing saruk kanei hei kamei na tuang ta kanei tw sa e. Kumzaeng asei aniu tuang panty khou failure zu nai bam nuh e, losses kamanmei zu nai bam nuh e, sickness ryanra katuakmei sw nuh mak nimei nang tuang pumc khou azu guang bam nuh e. Kummei tiki sei hei Job rui ni katuang panty khou swmei ryanramei katuakmei azu lungc ariulou kan sini, kamei mi guay tei tei khang ngam lana kamei ringh ngam kamei kum aniu tuang panty hei tei kum khang nai e. Katuakmei guang bam nuh e, rebuke nang tuang phutna lumei guang bam nuh e, resistance nuh makmei nang taanc kummei ganv khou nang ta thingmei khamnammei opposition aniu guay tuang panty khou e lungc ariu bam nuh e tw tuang e. Hei guay hei aniu khou guangmei ganv khou aniu rui na Ravguangc ta lwm makna complain sw thau ra e tw tuang e. Kumzaeng khou sei hei, why this thing happen? Guang tang makmei sei hei, makmei aniu khou rammei thei katuak katikmei swmei ryanra katuakmei, nang tuang panty khou problem azu tabui zaeng khou bam tuang cho twmei thei, aniu tuang lwmmei tuang panty hei tii tiplou khang mi hei tii guanglou bammei tuang de tw sa e. Nang khou swmei nuhmei rui nang ta Ravguangc khou duna tat khang rammei, Ravguangc hei tii kachat khang rammei, Job tuang panty khou kumna ryanra katuakmei swmei, guang tang lakmei azu kaguay rui na kata athun guang bam sini, ramhmei katuang panty chang bam kata kummei ganv khou rung thou khou tei asin rui how makmei kum, katuang panty khou asin rui na hei tuang ryanramei tuang kungmei tuang asin guay rui kata dumliang bam sini, kamei lwmmei tuang panty khat sini tut mak ta kummei ganv khou suaihiam laa tuang kan e. Kumzaeng khou Bible rui sa e, Sam 55 khou, asei aniu khou mata khat katina ryanramei bammei thu, Ravguangc aniu guay ta nzianna riamloumei, phutluloumei, nchamloumei, mi tuang katuang anger, katuang lungpuammei ta mata khat na khang de. Kummei tiki kamei ta aniu tingsaengzaeng nzianlou bam de tw sa e. Asei aniu zingmang khatna kap bam nuh e, nthuan lakhwan thu nang nui dat puni de tw sa e. Asei ryanra katuakna bammei kaguay na mata khatna khatni lakhwan thu nang neihla zaeng gaymei tei nang laa tuang dat puni de. Kummei tiki aniu khou swmei ryanramei katuakmei, guang tang makmei, karamhmei guay aniu fail swmei, hei guay guang tang khou aniu maansei tuang nature, maansei guay tuang lwnlung hei Ravguangc tuang lwmsi tuang. Atuang panty hei tu ryanramei katuangmei, ai rui tammei guay, atuang aim guay, atuang plan guay guang tang makmei hei tabui zaeng khou rui, Ravguangc thay lam makmei, Ravguangc tabui thangc ta kana, aniu tuang problem rui Ravguangc ta khou sw how dai tuang, Ravguangc ta rui na aniu how thiam tuang. Kummei zaeng khou sa hei, aniu maansei tuang panty lulung hei, hei guay aniu khou nai e tuang e, ryanra tuang guangmei ganv khou Ravguangc ta thay lam na, Ravguangc tabui thangc ta kana, Ravguangc ta mu dat lan the ni. Ravguangc ti aniu daeng khou bammei aniu guay ningtow mak bam thay mak khou, Jisu Khrista rui na mi tuang baanv kandih khou katuang ministry sw bammei tuang ganv khou tei ne, Galili tuang zai dat pang thangc kaziap nunc guay le, Jisu Khrista rui lung akhatna khou dungc tat ncham tammei ganv khou, dipang kan pat nimei ganv khou, akam tuang khou duak khou how e. Tingkuan zing hei, aliu ranna riu guang lana kaniw tuang rungc hei, cheng tau tuang rungc kumna, pun ni kumna, bou ni kumna kaniw guay rungc khou dungc makmei ganv khou, kaziap nunc guay tei na, Jisu Khrista hei rungc pi thangc, tei rungc mai thangc, dungc cham bam de twmei kaniw guay amu kan tuang. Thowkumhmei rui Jisu Khrista bam de twmei thayna thayna kaniw guay lwmmei tuang panty khou thiam kan tuang. Kumna kaniw guay rui ping lana, Poubauhmei Jisu Khrista lam khang hei, pak guang khwan the twmei sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui kaniw guay tabui tuang sa tuang bo, Mark padeih tuang tamruhna 15 le, rengdei ni khou pak kai ti how puni. Kaniw guay kum sa e, kaziap nunc guay na, Dinhpouc, teacher, twna sa e. Aniu thei ngam nina bammei hei nang thay mak na cho? Nang tu tu aniu ta kadanlou mak na cho? Kaziap nunc guay rui Jisu ta lam pak guang sa tuang the. Khoutei Jisu Khrista rui thau lana, puan zing ta tei mphut lana, Peace, be still, twna sa e. Rey rey o, rim rim o, twna mei zay lat khou tei sa the. Khoutei kading khou tei puan zing tei aliu tang lana, mi tuang duiluan guay tei khamlou lana, rungc tei tat zu dun tat dat kan e. Mi tangv Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, Nangniw tabui swna hei di ping bam tu cho? Akum tina nangniw khou lwmmei mak na cho? Mi tuang Jisu Khrista tuang ziap nunc guay na mi tuang rungc khou, pat kamei tuang thau tuak tei same aniu khou rui sei bam tuang e tuang e. Nang khou ryanramei katuakmei swmei nang tuang lan guang tang makmei, nang khou ryanra katuakmei azu hei guangmei ganv khou aniu guay rui na Poubauhmei Jisu Khrista tei lwmsi lana, aniu guay tuang panty khou hei, aniu tuang problem tei rui na dai tuang. Kumna zaeng sa e, aniu guay tuang panty khou ai meic guay tuang salou nimei thu, Jisu le, Jisu Khrista le rungc akhatna khou dungc cham tan tan bam sini, kaniw guay tei ping kan e. Aniu guay ni sei Jisu Khrista le aniu lungc cham bam de tu se thu, nang ti thay se thu, nang tuang panty khou ryanramei guang bam nuh e, laina azu guang bam nuh e, nang tuang panty khou unsuccess azu guang bam nuh e, nang tuang kaikhunc nang pu nang na tamlou tamlou bam nuh e, nang pui nang pun zianmei nang tan tamlou ta bam nuh e, nang khang ryanra katuakmei nung lungning khou swmei bakmei rui azu panty bam nuh de. Kummei tiki, aniu lwmmei tuang panty phay ding khou ntipna ding kan ni thu, mi tuang swmei ryanramei katuakmei guay tei rui na, aniu tuang panty khou asing kumna na, aniu tuang panty tuang rungc hei thau gutmei ganv khou thau gut ngam mak tuang ganv nai ni tu ramh e tuang e. Job tuang panty khou aniu guay how kan the, ryanra katuakmei theihmei nganvna kamei rui na, khang lana, katuan nana kamei khang ngammei ganv khou double portion, kakhang saruk kanei gayna latow kamei kum, asei nang matang na ryanra bam nuh e, nang matang na lungcsi bam nuh e, nang tuang plan guay nang sei guang tang bam nuh e, nang taanvmei guay hei tabui sw ni nang khou la question than bam nuh e. Kumna pat se aniu katuan nganvna lwm kan ni the, nang tuang ramlung tei ntip lana nang ding kan ni the. Faith keep us firm, twna sa e. Lwmmei rui aniu tuang phay ding tei na, tiding tiplouna dingmei ganv khou aniu hei tuang ri guay ti hei, aniu tuang panty khou taw hei, panty tuang guang zing, guang zing namei tei panty khou aniu asin, azu lungc ari guang sini, guang tang makmei, swmei, nuhmei, katuakmei, aniu guang phun nuhloumei, taanc gu nuh makmei aniu tuang panty khou azu lungc ari guang sini, hei guay hei guangmei ganv khou aniu ri ngamna lungc ngam puni de. Aniu tuang mi lwmmei thiammei tei thu, Ravguangc ta aniu how mak puni e. Aniu Ravguangc ta lwm kani thu, aniu tuang ramlungmei ntip kani thu, ryanra pu, neihla pu, lungcsi pu, lungc gay pu, lam lam tuang guayna khou hei Ravguangc nai de twmei tuang lungning chwn tei rui, aniu tuang panty khou, lwmmei tuang panty tei tii kanupmei ram mbuna tii tiplou puni e tuang the. Passenger room tuang passenger room bammei nunc guay rui na sei hei, kaniw tuang room hei thau bammei ganv khou asin katina ta howlouna ping bammei kum, vice captain pu dang patna complain swlou tina, vice captain pu rui nui rim rim lana, mi thu na phay pu tuang asin de samei di kum, nang tuang captain khou asin ru thang, muang ru thang dungcna, nang tuang room tei tabui thangc ta bam bo, kamei thay ngam de. Twna salou kamei tuang latkaeng khou tei aniu tuang panty exactly sei laatow e tuang e. Aniu mata na low lying folk. Kani na masing Syria de bam de how na aniu guay ping tuang. Aniu guay tuang captain rung thow mei pu Ravguangc. Nang tuang panty tuang lifeboat thow bammei pu de thu, asing tuang ru thang dungc lana kamei zauc bam de twmei aniu meic gayna mu e twmei. Kumna mei tei aniu meic gayna mu mak kha, nang mei tei ningtow tat tatna lungcpui ganv khou, nang tuang panty khou, atuang panty khou ryanra katuakmei azuh guang bam sini aniu rik ngamna lungc puni e twna salou nimei tuang the. Kumna rui na ryanra katuakmei azuh guang pu sini aniu ram lwm hei nthiam key ri khou, ryanra pu hei Ravguangc bambuna lwm hei, lungcsi key pu hei Ravguangc khou bam tip hei, pum si key pu hei Ravguangc khou bam tip hei, kalam kaguayna khou aniu hei Ravguangc khou mbuna bam tip kummei ganv aniu tuang ram lwm tei suai makna Ravguangc ni tii timlou puni e. Bible khou zauc the, First Samuel 2 tuang, First Samuel 22 tuang 1 khou, David ti hei Saul rui na swluai khang nrikna sw guangmei ganv khou, David rui na kamei katuang takuan gari khou, katuang sipai khou, rammei tei katuang kapu kachai khou, katuang sianlian khou nganglou mak e. Kummei tiki kamei kakhou kum sa bo, atuang maansei mak ge tiki Saul tuang sipai tu peyna e tiki kamei rui kum sa e tiki Ravguangc rui suai makna ata nkhavlou puni de twna David tuang panty khou lwm buk kumna kamei ta gummei ganv khou, Saul guang rui na kata tabui nunc ti ram sw ngam mak ge tw tuang e. Sam 57 tuang 1 khou tei kamei rui kumna samei tuang latkaeng nai e. David rui, He Ravguangc, ata zauc nzianlou o, tw sa e, nang khou duplou khang ai guang e. Puanzing luai mak san, nang sw kanglim khou duplou e. Akhang kage naimei guay tiiloumei Ravguangc ta kaw e. David tuang panty khou taw sa kamei kum tingpuan zing asei aniu rui tuang hu khou zaucna bammei, aniu tuang thei khou taw naina bammei, rungc kumna aniu tuang panty hei ne, dui muat rui na, dui luat rui na sw aniu ryanramei rui na ariu bam nuh e. David hei ni kamei ariu kan e. Kummei tiki kamei rui kasa e, Ravguangc, atuang panty tuang puanzing hei luai mak sa ai nang khou duplou the. Nang sw kang bang khou ai duplou the. Kamei katuang syan khou duplou mak ge, katuang ningting pumtan khou duplou mak ge, kapu kachai khou duplou mak ge, katuang takuan gari khou duplou mak ge. Ravguangc tuang sw kanglim khou kamei hei duplou tiki, David tuang panty ta ri ngammei laatow kan e tuang e. Kumna aniu nzianmei nunc guay khou salou nimei tuang, aniu guay tuang panty khou ne, ryanramei katuakmei azuh ariu guangmei ganv khou David Ravguangc khou duplou kamei kum, aniu hei ne Ravguangc khou duplou khou tuang e. Kum kan ta aniu guay tuang panty khou ryanramei katuakmei ta ri ngam makna, aniu tuang lwmmei rui na aniu ri ngam lana, aniu tuang asin, aniu tuang panty tuang asin ta tei aniu mi ti tei thouc tuan khou lana, aniu tang nimei tuang bam, tat nimei tuang bam tei ta tang ngam puni e tuang the. Rung nunc khou tuna bammei nunc guay, passenger nunc guay rui lungning thiammei nunc sw ri khou, ramei tei Jisu Khrista tuang ziam nunc guay rui na rung khou Jisu Khrista lev dungc cham tan tan lana, puanzing ta pingmei tei kummei tei sw mak khang, aniu guay ni sw khou twna salou nimei tuang the. Kummei zaeng rui aniu lwmmei twmei ta how makmei tei tei nai e twmei tei, lwmmei tw sa e. Hebrew 11 tuang 1 khou zauc di how puni. Noah tuang panty khou ne, how bang ki lwm kamei tuang example daihmei khan how e. Mi tuang baanv kandih hei Ravguangc rui na katuang lungpuam paap padikmei tuang simei tuang kandih timei zaeng rui na paapmei nunc guay ti hei sw kasi khang duidai guang puni the, duidai bam puni the, nang hi luai tho twmei ganv khou Noah hei kamei khat sini lwmsimei tuang mata Ravguangc samei tuang latdanv khou tei rung hi luai the. Maansei guay mi zauc tu kamei mbamei ta kan e, mbamei ta kan the. Kummei tei Ravguangc tuang lat ta kamei lwmmei ta kummei ganv khou, kamei hei mi tuang baanv kandih duidai thum kammei ganv khou, kakai kaikhunmei nunc ganv kachat khou ta Ravguangc rui save swlou kamei, gulou kamei tei tabui zaeng khou cho, how mak e Ravguangc tuang latdanv ta lwmna ta kummei tuang baanv rui e tuang e. Kumna aniu guay tuang panty khou ni how mak sini, asei Ravguangc rui suai mak nkhavlou puni tei, Ravguangc adang khou bam e, Ravguangc rui khang syan dui silan tiilou puni, ningting tiilou puni, pum rari gaymei tiilou puni tei, atuang zauczih kalammei guay ta Ravguangc nkhavlou puni tei, aniu guay tuang panty khou lwmna ta puni tei, nang tuang atuang panty khou ni mi tuang ri ngammei ta laatow puni e tuang the. Kumna asei aniu meic guayna khou salou nimei tho, ryanra katuakmei azuh guang khou sini, aniu guay tuang lwmmei tuang panty phay ding kachan di khou, ding tip hei hayna ding khou, ri ngammei nunc sw khou, panty tuang asin azuh guang bam sini, mi tuang asin guay ta tei aniu ping ri khou, kalam thu na phay khou naimei tuang asin de tuang e. Asin ru khou thauna bammei thayna bammei captain daihmei rui nang tuang panty tuang rungc tei kamei thauna thayna bam de. Tabui khou talou puni cho twmei kamei thay e, tabui tuang diang tow puni cho twmei thay, kalam thu kamei asin ru thangc tei, sam tu nang tuang problem ru thangc tei Ravguangc rui dungcna nang tuang panty tuang rungc khou tei kamei thayna bam de tuang e. Kumna aniu guay tuang panty khou ryanramei katuakmei kummei azuh khou bam sini, kamei rui aniu tuang gulou puni de, Ravguangc aniu tuang khalou puni de twmei tuang lwmmei tuang panty phay ding tei kachan makna ntikna tat gutmei nunc sw khou kariakloumei tuang the. David rui na khou lang khou pat gut lana Ravguangc khou huayney kamei kum, atuang puanzing luai mak san Ravguangc nang sw kang khou ai duklou the twmei ti kum, nang ni sei ryanramei katuakmei kummei nang lungc ariu guangmei the, Ravguangc tuang sw kang ling khou nang pat gut duk tho. Ravguangc rui nang tuang puanzing tei luai mak san kamei rui kata nang ta singla puni e. Swloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kani khou. Amen.